Аԥснынтәи аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа мышкахи аҵыхәеи иалагӡаны Иерусалим агәҭа иҟоу Иаса Қьырса идҳәалоу аҭыԥқәа ирҭаауеит. Ашьыжь шаанӡа Иаса Қьырса иԥсыжырҭа ахьыҟоу ауахәама ду аҿы имҩаԥысуаз Анцәа имҵаныҳәара рхы аладырхәит. Анаҩс Иаса Қьырса дызнысыз агәырҩамҩа ианылеит. Аԥсуа қьырсианцәа ргәыԥ иԥшьоу аҭыԥқәа рҭоурых рзеиҭеиҳәоит ауахәама амаҵуҩы аб Виачеслав. Уи аҭыԥқәа рҿы иааҭгыланы иматанеиуеит. Иаҳҳәап, ари аҭыԥ аҿы Вероника аҩны ддәылҵны лкасы илҭеит, ашьа зҿыкьаса ицоз Иисус ихы-иҿы ирыцқьарц. Понти Пилати иареи ахьеибабаз аҭыԥ араҟа ауп. Абри ижәбо, арка ҳәа изышьҭоу аргылара Иаса Қьырса даныҟазтәи ахаан, ихаантәи ауп рҳәоит. Иара иҵегьы еиҳан, аха абжоуп инхаз. Ишырҳәо ала, Понти Пилат абраҟоуп Иаса Қьырса дышиашаз еиликааит, аха дахьизеиқәмырхаз. Убасҟан иреиҳәеит ауриацәа: «Сара наҟ снаскьоит, ишәҭахызар, шәара ишәҭаху изыжәу, иара иԥсра шәара ишәыгәнаҳахааит» ҳәа. Абар иахьыҟоу иара. Абар Иаса Қьырса Римтәи асолдаҭцәа дахьырыпҟаз, аҟарқәыцтә гәыргьан ахьихарҵаз уҳәа. Ус еиԥш иҟоу аҭыԥқәа даара ирацәоуп. Аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа Иерусалимҟа иаацыԥхьаӡа абри амҩа ианысуеит. Ари амҩа алоуп Иаса Қьырса игәаҟрақәа ахьихигоз, иџьар даҵаланы дахьцозгьы. Ажәакала, даараӡа иџьоушьаша хҭысқәа уаҳауеит ари амҩа уахьану. Даараӡа ихьанҭан ақды Иаса Қьырса дызҵаз. Абри сшәыра хәыҷ сыбӷа иану, иаду, убригьы даараӡа сарааԥсеит, ақды дуқәа ракәым. Изныкымкәа ари амҩа ишанысхьоугьы, аԥшьаҩыратә хҭысқәа бзианы ишырдыруагьы, даҽазнык Иаса Қьырса имҩа анысра насыԥ дуны ирыԥхьаӡоит ҳаԥсуа қьырсианцәа. Елизавета, убас шәҳәоит лассы-лассы абарҭ шәанрыхәаԥшлак, шәанынаԥшы-ааԥшлак, «Какое счастье быть здесь» ҳәа, уи иаанагои шәара шәзы? Сара сзын Анцәа иаԥхьа аӡәгьы дыҟаӡам. Иҟасҵо, исҳәо Анцәа ида ԥсыхәа сымаӡам. Анцәа аилкаареи амчи сиҭааит. Иахьа абра сахьааиз, уи сара сзын дара ус дуны иҟоуп. Амҩа шәананысуаз, цәаныррас ишәымааз, Анцәа дахьдыргәаҟуаз амҩа шәананысуаз? Убра дара сыхәыҷы гылан, дахьҭакыз, ишьапы ахаҳәқәа рҿы ибжьаҵаны ҵаҟа иҿаҳәаны, уа уеилаго. Абри зегь зычҳаз, абри зегьы сеилагоит сара, абри ауаа рхы иаҭәаршьахьоз иаҟаҵара, Анцәа иаԥхьа. Анцәа иаԥхьа иаҭаху сырҳәа, иаҭаху сырҟаҵа, ҳажәлар зегь Анцәа ихьча. Иазгәаҭатәуп Иерусалим ажәытәтәи аргыларақәа рхаҿра еиқәырханы ишыҟоу. Ара уцәа ианыруеит аԥшьаҩыра иану аҭагылазаашьақәа, уимоу, урыхәҭакхоит. Понти Пилат еиликааит Иаса Қьырса ауаҩы дшихылымҵыз, дшыҳаракыз, аха уи иеиқәырхаразы акгьы зыҟамҵеит. Ари аҭыԥ уцәа-ужьы зегьы еимнадоит, ара дҭакын Иаса Қьырса, дыргәаҟуан, ахьаа ӷәӷәақәа ирҭон, алашьцара далаҿаҳәан. Аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа ахьнеилакгьы иматанеиуан, адинхаҵаратә шәақәа нарыгӡон. Акыр иныҟәеит, акырӡа Анцәа иашьапкит, рцәеижь ааԥсазаргьы, рдоуҳа иаздырҳаит. Анцәа илԥха иаҵагыларц азы зхы иамеигӡо аԥсуа қьырсианцәа. Анна Гәниаԥҳа, Роберт Џьопуа, Иерусалим.